ibadati. Bermula ini kitab pada menyatakan rahasia taharah, dan dianya kitab ini kitab yang ketiga daripada rubu' ibadat. Karena kitab Ihya nyoe berbagi kepada peuet boh pembahasan pokok, peuet boh rubu'. Masing-masing rubu' nyan mempunyai beberapa kitab. Nyoe ka trok bak kitab nyang keulhèe daripada rubu' ibadat nyang geuboh nan dengan Asrar Taharah. Lôn kalon meunyoe kitab tasawuf, baik Arab ataupun Jawoe, lagèe contoh Siyarus Salikin, na kalimat asrar. Meunyoe fikih, Kitabut Taharati laju. Inoe na asrar, berarti penjelasan nyan teuk kon hanya sekitar taharah zahir. Na lom taharah batin. Lagèe contoh nyoe, keu contoh mantong teuk na geupeugah cit. Taharah zahir, mandi, wudhu, menghilangkan najis. Taharah batin, tingkat yang paling rendah, mensucikan hati daripada sifat yang kotor dan menghiaskan hati dengan sifat yang terpuji. Yang paling tinggi, hana dalam hati selain Allah. Ma fi qalbi ghairullah. Nyan keuh beda tasawuf dengan fiqh. Berarti meunyoe na ureueng peugah hana beuet nyan, han tatem meunyoe ipeunafi beuet tasawuf. Meunyoe hana amal, nyan tateurimong. Karena amal sesuatu hal yang payah. Meunyoe beuet sesuatu hal yang mudah, peulom item teungeut watèe beuet. Lagèe ureueng ék moto, siat sagai ka trok Banda. Na teungeut. Meunyoe ureueng han tem teungeut, trok, trok. Le that kosong lagèe nyoe. Ka lagèe nyan. Oh, loh. 64. Mungkin teuga that komentar tentang asrar taharah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, baru. Alhamdulillahilladzi talattafa bi'ibadihi wa fata'abbadahum bin nidhafah wa afadha ala qulubihim tazkiyata li sarairihim anwarahu wa altafah. Wa a'idda li zawahirihim tathiran laha al-ma' al-makhsus birriqqah wal latafah. Wa sallallahu ala nabi Muhammadil mustaghriqi binuril huda atrafal alami wa aknafah. Wa ala alihi tayyibin at-tahirina salatan tuhmina barakatuha yaumal makhafah wa tantasibu jannatun bainana wa baina kulli afah. Ya, nampu bari jun. Bukan jannah, jun. Natun. Dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat mengasihani. Bermula sekalian puji itu milik bagi Allah yang telah lembut, lembut ianya Allah dengan seluruh hamba-Nya. Pertama, musannif geupujoe Allah Karena Allah bersifat lembut. Karena bak Allah dumpeue na latif pih na, geupakèk, geupeurgunakan menurut kondisi dan keadaan. Lagèe tanyoe cit, bak teumpat beungèh, ya beungèh. Bak teumpat hana beungèh, hana beungèh. Tetapi na beda beungèh Allah ngon beungèh geutanyoe, leumbut Allah deungon leumbut geutanyoe. Nyang geupujoe Allah uroe nyoe lé musannif di segi geupeubuet sesuatu nyang gèt kepada hamba. Geuatah laju tafsir jih, fa tafsir. Oleh karena Allah lembut dengan seluruh hamba-Nya, geuciptakan ibadat bagi mereka itu dengan kebersihan. An-nizafatu minal iman. Geupeugèt salah satu cara mengabdi diri geutanyoe kepada Allah dengan bersih-bersih. Jadi, ibadat kan seumayang mantong, puasa mantong, bersih-bersih pun menjadi ibadat hingga atas nyoe pura. An-nizafatu minal iman. Kebersihan sebahagian daripada iman. Walaupun 'oh geupeuleueh eunteuk bersih hati, tanyoe takheun lagèe na ilèe. Rhôn broh biroh keunan ilèe tian. Ya, buet kulah. Peugleh kalang bak badan. Minal iman. Walaupun hadis mempunyai pentafsiran tersendiri. Jadi, nizafah jeuet keu ibadat. Wa afadha, geuplè, menuangkan ianya Allah atas hati mereka itu hamba-Nya, membersihkan, karena membersihkan bagi segala batin-batin mereka itu hamba akan nurnya Allah dan kelembutannya Allah. Nyang bunoe nizafah mungkin secara zahir, membersihkan zahir geutanyoe jeuet keu ibadat. Selain daripada nyan, batin, membersihkan batin nyan keu ngon ie, kon ngon tajieb rinso, tetapi na nur nyang geuplè lé Allah untuk membersihkan batin, membersihkan hati. Makanya, meunyoe ureuëng nyang hana meurumpok ata nyan, kreueh até, kreueh ceukang bantahan cilaka ie keudeh. Nyan gara-gara hana meurumpok nur dan altaf. Murad dengan anwar al-waridat ilahiyah, ilham. Sesuatu yang datang daripada pihak Po yang diusir seluruh alam daripada hati. Nyang keubarô ma fil qalbi illallah. Trok, peue-peue nyang trok daripada Allah, sehingga pikiran geutanyoe keu alam nyoe delete, tinggai hanya satu, yaitu ingat kepada Allah. Nyang keuh nyang geukheun wahdatul wujud. Wahdatul wujud yang benar. Dalam até geutanyoe hana selain Allah. Ma fi qalbi ghairullah. Nyan lagu sangat. Lagu na, paloe that awak nyoe lawét nyoe. Lagu ureuëng sufi, kai peugah keu lagu awak nyan. Geutanyoe tadeungoe-deungoe mantong, lagée Sa'duna fid dunya nyang tawasul dengan Khadijah dan Fatimah, sehingga salah sidroe aulia di Jawa nyan Maimun Zubair, nyan pencinta lagu nyan, nyang cipta lagu nyan Al-Maliki lah, di Makkah, ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Jinoe ka meuninggai, na aneuk Ahmad lôn na dimé tiga bak pesantren gobnyan, na 400 aneuk Indonesia inan. Gobnyan cipta lagu Sa'duna fid Dunya, Fauzuna fil Ukhra. Sehingga kelompok Al-Maliki nyan mendapat kuburan di sisi Khadijah, meunan cit Maimun Zubair. Nyan keuh. Dikau lagèe nyan, geutanyoe hom ka deungoe, tadeungoe laju buat rahom kan. Mangat bak punyueng, tadeungoe leubeh. Na saboh teuk nyang tinggi that lom kandungan jih, igob ka ipeugah keu lagu nyan. Kullama nadaituhu, kullama nadaitu ya Rabb, qala abdi anallah. Nyan paling tinggi nyan, meuhana tateupeue makna, keuhom kan. Nyan setiap geutanyoe hamba nyang ka geupiléh lé Allah, oh tahôi, "Ya Rabbana," geuseuôt, nyoe pat kaya peue peureulèe. Nyoe geutanyoe biasa meudoa, na beutôi, ya, buet droe keudroe. Ya, kullama nadaitu ya Rabb, qala abdi anallah. Tingkat tasawuf nyang tinggi nyan isi lagu nyan. Ha, ka paloe ka iteumeung lewat nyoe. Ha, ka ramah aju kan. Geutanyoe karena ka tabeuet tasawuf, tateupeue nyan kandungan daripada lagu terharu teuh. Karena ka cocok ngon teuh walaupun hana lom ék tabeuramal. Cocok dengan jiwa tanyoe. Nyang keu nyan hana tapatéh nyoe dan beungèh teuh meunyoe peugah hana beuet tasawuf. Teuma meunyoe peugah hana amai tasawuf, kadang jih lagèe nyan cit. Ai mantong beungèh keu manusia nyan gohlom na tasawuf. Peue pasai beungèh keu manusia? Dalam tasawuf geupeugah sesuatu nyang hana gèt pih datang daripada Allah. Tateunak jih. Allah yum hana roh tateunak jih. Hana gerak bak hakiki, mungken Rabbi nyang beugrak nyan. Teunang-teunang mantong. Bahkan dijok péng watèe tateunak. Untông na droe teunak nyan pat seudeukah bacut. Meuhan hana kuthèe droe ku ilôn. Ka meunan nyang beutôi. Nyan keuh, nyan ka leungkap nyan, bersih zahir, ta'abbadahum bin nizafah, bersih hati dengan afadha ala qulubihim, tazkiyatan li asrarihim anwarahu wa altafah. Geuplè lé Allah di até mereka itu hamba, karena membersihkan bagi batin mereka itu akan nurnya. Peue makna nur bunoe? Waridat ilahiyah, sesuatu yang datang daripada Po yang delete seluruh pikiran geutanyoe keu ma siwa Allah dari até geutanyoe. Makna altaf, rifqu, kelembutan. Dan na cit makna altaf, sesuatu yang terjadi di sisi seorang, di ketika sesuatu yang terjadi ketika trok rifqu daripada Allah, silahul abdi, jroh sidroe hamba, akhiratan, pada akhir. Sesuatu yang mengarahkan hamba kepada jroh. Nyan kheun lutfu ataupun altaf. Nyan karunia nyan. Karunia bimahdi fadlihi nyan. Meurumpok altaf dan nur untuk membersihkan hati, karunia daripada Allah Taala. Hanjeuet tapeubuet, ya, ka trok lom. Hanjeuet seorang mursyid geupeubuet murid beutrok keunan, hana pat tabeuet nyan. Na muphom hana pat tabeuet. Ih, bak kata-kata, al-murad bil anwar huna hiyal waridatul ilahiyah. Sesuatu yang datang daripada Allah, geuplè lam até. Lagèe model ilham untuk membersihkan hati. Tacok di kitab, tasurah di hakikat keu ureueng, trok ureueng bak hakikat. Salah satu jalan nyang keu mulazamah dengan nawafil. Syariat, beuet fikih, tarekat, cok tata cara berzikir, peuleueh zikir, peuleueh ibadat, sehingga kosong até daripada selain Allah, baru trok bak hakikat dan makrifah. Trok melalui peule zikir, kon melalui beuet. Maka ureuëng beuet kan bagi dua. Na lheueh geubeuet atra fardhu ain, geulanjutkan geutamah sampai jeuet keu ureuëng alim. Na nyang geupiôh, ha, ék geujak meugadoh ngon beuet, nyang han sép ulée pike. Meujabah kuliah, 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 dum. Geupiôh beuet lheueh geumeurunoe ilmu fardhu ain, geualihkan diri untuk beribadat. Abid hasilnya. Meunyoe meunoe alim, nyoe abid. Hana masalah. Cuma saboh fi'il mutaaddi, saboh fi'il lazim. Nyang abid keudroe geutok, nyang alim nyoe na geuseumeubeuet pih, payah kait cit. Na cit hom alim, meukat keudroe. Nyan na. Tu tanya alim mutaaddi. Jeuet geuseumeubeuet kepada ureuëng laén. Sehingga Rasul bersabda, "Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum." Leubeh that ureuëng nyang berilmu karena manfaat bagi ureuëng laén. Meunyoe ureuëng abid hana, paling-paling meunyoe ka trok tingkat keuramat, tajak raja ie, tajak yue geusu ulée, ulok. Meukaôi. Ya? Oh, geusu rumoh, geusu honda. Oh, ilong beungoh nyoe na geusu honda. Nyan kan karena ka abid. Hai tajoe tu, hai tuho tajoe laén. Di-eu keunoe, di-eu keudeh sana meuri leubeh tanyoe bacut. Aku, ya, beutôi, singoh beutôi keudeh. Bireuen. Ka lagot jih bacut-bacut. Geuboh keuyakinan ureuëng. Lam até ureuëng, geuboh keuyakinan. Geutanyoe amplop ujong, meureutoh, seujuta, ka jeuet nyan, ublang biang tajak lé. Geubalah keudroe, ya Allah. Cuma geutanyoe bék nyan lam até. Taböh, watée ka trok, taböh lé, tasipak lé u luwa. Tapi beutrok keunoe nyoe, ya, nyoe ingat peugah, bék sang-sang lôn peugah. Sesuatu yang datang daripada pihak Allah, allati tatrudil kaun, yang ditulak alam. Kaun alam, nyoe neubaca keudroe, takot han teupeue makna kaunu, neulop teuk Google ndeuk. Dipeugah peue nyang galak inan. Kaun, kaun, kainat kan alam. Alam dunia nyang ka na lam até geutanyoe trok sesuatu yang datang daripada Allah, delete anil qalbi, delete kaun alam nyan daripada até, ma siwa Allah. Nyang lagée-lagée nyan nyang mungkin han teumeung meunan dibaca keudroe. Inan tetap na kelebihan yang namanya seorang guru. Han meukauk, han akui ka geutan. Wa a'idda li zawahirihim tathiran laha, dan mempersiapkan ianya Allah bagi zahir mereka itu hamba, karena mensucikan baginya zahir akan ma. Ya, kan? Geutanyoe geuyue meusuci, meunyoe hana geupeugah ié ngon peue tameusuci. Lheueh geuyue meusuci zahir, geupeugah lom persiapan alat untuk meusuci, yaitu air. Al-makhsus birriqqah. Air itu halus, kon lagée tanoh. Tanoh tapleue-pleue nyan hana meuneurima pleue. Meunyoe ié, tapleue mantong dijak laju bak tuboh. Nyoe na peurtanyaan. Ureuëng dalam Masjidil Haram kan susah that untuk teubiet watée gadôh udhu. Geumé ija handok. Ija handok ka lheueh geuboh ié ka basah, geulipat-lipat. Geumé, enteuk watée gadôh seumayang, geutueng ie seumayang deungon satu sisi daripada handok nyang ka basah bunoe. Nyan payah takalon, na iteubiet ié nyang ilée ataupun basah mantong ija handok nyan. Oh, trép-trép kan tinggai basah mantong. Oh, tapleue na iteubiet ié nyang ilée, nyan meunyoe hana, hanjeuet tueng udhu, karena nyang namanya udhu beu-ilée ié. Teuma meunyoe ka ilée bak saboh anggota, nyoe jeuet tapeurata nyang ka ilée nyan walaupun ka lheueh keunong hinoe. Hana surah mustakmal meunyoe ié bak satu anggota. Mustakmal tapinah, nyan baru mustakmal. Muphom, ya? Nyoe keunoe kan payah trok ié, kecuali tatheun bak kran. Meunyoe taplé meunoe dari ujong nyoe keunoe payah trok. Nyoe ié nyang ka teungoh tagusok nyoe tapeutrok keunoe jeuet. Madama mutaraddidan, ibarat ié bak saboh anggota jeuet tapulang pergi, ya. Hana kupeue basa laén. Pulang pergi, ya, gitu. Tagusok keunoe, tagusok keudeh. Nyang mustakmal watée infisal, ka rhot u yup nyan mustakmal. Dan rhot u yup nyan teukeudi na tima bak tatông uduk kon kulah. Na mustakmal ngon gara-gara tijôh saboh tép, dua boh tép, nyan geuteukeudi nyang warna nyang sederhana, warna nyang ringan. Teukeudi dua boh tép ié beulau rhot lam tima jih, dipeubah warna ié. Meunyoe hana dipeubah, hana masalah. Karena ka lheueh jra lôn jameun, umi lôn geupeurunoe lôn, óh lôn tui seumayang nyan bék tijôh-tijôh ié bak sapai keu lam tima. Phon ka geuyue geucinu, cukôp hék teuh, item tagai leumah cinu bak jaroe. Padahai watée tabeuet makna niet keu cinu, taniet tacok ié tapakai i luwa, bék tarhah jaroe di dalam. Nyan ata lôn cipta nyang hinoe jameun. Mantong surah niet keu cinu, niet keu cinu keunoe, niet keu cinu keudeh, leumah lam pikeran lôn makna cinu hinan jaroe geutanyoe keu alat. Kon kasat rhah i dalam, cuma alat ngon cok ié. Ka selesai masalah. Meunyoe keu cinu tapék-pék bleuet, tapék-pék bleuet, han reumah, han leumah nyang bruek u nyan. Bruek u ngon teuma ié jameun kan. Jinoe hana lé, ka gayông, serba gayông. Lé gayông goyang. Al-makhsus birriqqah wal latafah. Ié nyang geuciptakan lé Allah untuk tapeusuci zahir, ditentukan, diistimewakan dengan halus dan lembut. Mudah. Oh, taplé jak aju. Kon lagée tanoh. Ka habéh nyan keuh pujoe dalam kitab nyoe. Pujoe Allah karena Allah ka geubri cara untuk mensucikan zahir dan batin. Zahir dengan ié, batin dengan anwar dan altaf. Rahmat Allah ateueh Nabi Muhammad nyang karam gobnyan dengan nur huda, karam dengan nur huda, nur peutunyok seluruh penjuru alam. Di dakwah Nabi kan di Makkah mantong, walaupun hana geujak droe geuh Nabi. Nabi, dasar kalimat Nabi, "Wal yuballighu anni minkumus syahidul ghaiba." Geusaran, geupeurintah yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir. Tapi hana perlu huruf. Hana perlu jak pula punan, ya. Jak gulam kana beulangong, jak ngon tapak lom. Ka hana mupu sapu jak peuhék droe. Ha, sidroe pimpinan dayah, na murid nyang kawoe, geupeudong balée, geuseumeubeuet, nyan keuh huruf bagi pimpinan dayah bunoe. Lagée Nabi, hana geujak rata sagoe, geupeurintahkan para sahabat trok u nanggroe Cina. Sulaiman Al-Farisi peue nanggroe? Persia, Iran. Ha, trok keu Iran. Hana geujak Nabi trok u Iran. Karam dengan nur huda seluruh penjuru alam. Jadi, nur peutunyok, nur peutunyok nyan keuh nyang daripada Nabi, ya. Irsyad maksud jih. Kon huda. Hidayah. Hidayah dan irsyad. Nabi kan ureuëng bi peutunjuk, nyang bi peutunjuk Allah. Jadi, huda nyang na bak Nabi bermakna irsyad, bimbingan. Karena semenjak daripada Nabi hana hak untuk hidayah sampai kepada ureuëng-ureuëng nyang na ileumé jinoe. Karena hidayah bak droe geuh Allah. Dengan dalil, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Nyan keu Nabi. Keu geutanyoe kan leubeh-leubeh lom. Ha, nyang keujeuet, hanjeuet geutanyoe taprogram sidroe murid beumalem, beuphok dalam bidang ileumé. Oh, hai tem teungoh ka ikleb, ikleb. Putus asa teuh. Meunyoe sare aju, Soe nyang siap untuk belajar, belajar. Soe nyang malem, malem aju keudroe lam siribèe céh meulimong droe ka jeuet. Ya? Keureuna hadis nyan. Gèt geuyue proh aneuk batèe daripada teupeutunjok sidroe ureueng ngon gara-gara geutanyoe. Han geubi nyan. Han jeuet na lam até istilah jameun keu aneuk meu. Na murid nyang tasayang, taharap beujeuet keu peungganti geutanyoe. Beumalem lagèe geutanyoe han jeuet. Paki ciban, siap dibeuet, peubeuet aju soe-soe nyan. Malem Allah bi. Mungkin meunyoe malem mandum pih, hase lam saboh gampông 20 boh dayah singoh. Karena menganggap diri ka malem, peudeuh aju balè. Hana kalon uyuneun na balè gob, peue hana, ho, masa ka asai ka na balè aju. Program Abon jameun geupeuhareuem kamoe jak sikula, gohlom sép balè. Nyoe ureueng laloe aju bak sikula ditalom lé Wahabi, balè gohlom sép. Nyoe jinoe ka mulai susah karena le balè. Bahkan saboh gampông ka na dua boh balè. Wa aknafah, nyan saban makna dengan atraf. Seluruh penjuru alam jijak. Jijak peue na petunjuk daripada Nabi dengan jalan turun-temurun daripada sahabat nyang geukirém u nanggroe Yaman, nanggroe Persia, sahabat. Meunyoe tapeusabe dengan dunia inoe setingkat gubernur nyan, para sahabat nyang kirém lé Nabi. Wa ala alihi thayyibin tahirin, dan rahmat lom di ateueh keuluwarga Nabi nyang bersih, nyang baik dan bersih, salatan tuhmina, akan sebagai rahmat yang melindungi akan kami oleh keberkatannya salawat pada hari yang ketakutan dan hari teuglenglah perisai di antara kami dan di antara tiap-tiap sesuatu yang bahaya, musibah wa syiddah. Baréh jih junnatun, junnah perisai ataupun satir. Meunyoe jannah, syurga. Amma ba'du, adapun kemudiannya, salah, salam, hamdalah, salah, basmalah, hamdalah, salah dan salam, maka sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buniyad dinu alan nidhafah." Dibangunkan agama di ateueh kebersihan. Agama nyang geuba lé Nabi geupeurintahkan geutanyoe bersih-bersih. Dan yang kedua, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak kunci. Na pakai anak dah? Anak kunci sembahyang itu suci. Karena lagèe ureueng tamong rumoh ka hana leupah rumoh meunyoe hana kunci. Inoe meunan cit hanjeuet tamong ilèe dalam seumayang meunyoe gohlom suci. Nyan hadis. Gura kitab Imam Ghazali, meujan-jan awai ayat, dudoe hadis. Inoe awai hadis, dudoe ayat. Dan kheun Allah Ta'ala, "Fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu." Ho fihi, ya. Maksud, ada beberapa orang yang cinta mereka itu akan membersih diri. "Wallahu yuhibbul mutahhirin." Allah cinta orang yang bersuci. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tahur nisful iman." Suci sebahagian daripada iman. Kheun Allah Ta'ala lom, "Ma yuridillahu liyaj'ala 'alaikum fid dini min haraj, walakin yuridu liyutahhirakum." Kheun Allah Ta'ala, hana geukeundak lé Allah untuk geujadi di atas kamu dalam agama daripada kesempitan. Allah hana lam program Allah geuatô agama keu geutanyoe untuk jrah geutanyoe. Hana. Yang namanya agama, agama samhah, agama nyang le meu'ah-meu'ah. Hana geupicit geutanyoe, hana geupeubrat geutanyoe. Walakin, dan tetapi mengiradah ianya Allah supaya mensucikan kamu, tathira keudeh lé, ujong. Fatafattan zul basair bi hazihi zawahir. Maka perhatikan olehmu, hai ureuëng nyang mempunyai mata até. Nyan adak teupet hana peue-peue nyang, karena nyang geupeurintah tafattan, perhatikan, perhatikan kepada ureuëng nyang na mata até. Karena ladum geupeugah keudroe, ulôn hana peue-peue karena nyang teupet mata ulée. Mata até jaga, ka keucit neusimak aju ngon mata até. Bihadhihi zawahir. Dengan ini keterangan yang nyata ayat ataupun hadis, lé geuba ayat dan hadis, geutanyoe geuyue perhatikan ngon mata até, anna ahammal umur tathhirus sarair. Bahwa sungguh yang paling penting pekerjaan mensucikan batin. Ya, karena pakon? Kitab nyoe tasawuf. Tasawuf membicarakan batin, membicarakan masalah hati. Walaupun bunoe dalam hadis, miftahu salah, ke miftahul kalbi. Jadi, di segi zahir perlu cit, tapi yang di samping yang perlu ada yang sangat perlu lom. Han meumada geutanyoe tapeusuci zahir mantong, meunyoe hana tapeusuci batin. Karena han jikab bak ulée, bahwa adalah murad dengan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tuhur nisful iman," itu memperbaiki zahir dengan membersihkan, dengan menuangkan air dan merusakkan batin dan mengekalkan batin penuh dengan kotoran, najis dan kotoran. Jadi daripada ayat dan hadis bunoe saboh sagai geucok untuk bidang tasawuf. At-tuhur nisful iman. Nyan tuhur hinan han mungkin ngon manoe, ngon wudhu, ngon peugadôh najis. Lahé gleh keudeh, 100% gleh. Karena lheueh manoe na pakai sabon lom, na ta uek kalang, meunyoe uek kalang peue ikheun roh? Lulur, lulur. Manoe jameun plè ie mantong. Sikat igong tapéh, adakala mu bungong u takheun, buat rai. Mu u, mu u. Lheueh nyan sabon hana, sapeue hana. Dudoe ka na sabon, dudoe ka na lom lulur. Nyan hase sidroe teuh lulur nyan, han trok jaroe. Beuna ureuëng lulur lom. Nyan dub nan ka gleh zahir, posisi at-tuhuru nisful iman han ilop lom. Karena mensucikan zahir, membiarkan batin na kotoran lam até, na nyang hana gét lam até, han lom glah dengan kata-kata at-tuhur nisful iman. Tapeugleh lahé, tabiarkan batin dalam keadaan kotor. Haihata, haihata. Alangkah jauh nyan. Meunyoe lagée nyan surah, han ikab bak ulée teuh. Wa taharah laha arba'u maratib. Dan bermula suci, mensuci, baginya mensuci ada empat tingkatan. Tingkatan yang pertama, mensucikan zahir daripada hadas, najis, kotoran biasa. Nyang beda aja, beda jih hadas sesuatu yang meunegah sah seumayang. Adakala ubit, adakala rayeuk. Akhbas, najis. Fudalat, sesuatu yang kotor yang bukan najis. Ék nyang hana najis, padum peue. Ék kilang, nyan hana bak geutanyoe. Ék idong, nyan na bak geutanyoe. Ék mata, na bak geutanyoe. Ék igoe, na bak geutanyoe. Ék boh, na bak geutanyoe. Nyan fudalat. Kan jeuet lagée nyang surah nyan. Meuhan jeuet. Hana peugah keunoe, keunan ék inan kan. Tapi hana na najis. Nyan tingkatan nyang pertama, peugleh lahé. Nyang keudua, tingkatan nyang keudua, peugleh anggota daripada dosa. Buet nyang salah dan dosa, karena ka geutuléh dua boh nyan beuna makna maséng-maséng. Ya, meunyoe jarimah iktisabul ismi, berusaha untuk berbuat dosa, na iktisab. Meunyoe asam, af'al mubti'ah anis sawab. Peue nyang mubti'ah? Lagée tuléh ju na beda. Perbuatan yang menghalang tidak mendapat pahala, nyan asam. Meunyoe jarimah, iktisabul ismi. Membersihkan seluruh anggota daripada berbuat sesuatu yang jadi dosa dan berbuat sesuatu yang menghambat untuk mendapat pahala. Martabat yang ketiga, membersihkan hati daripada akhlak yang tercela dan buet hina yang dicelakan. Martabat nyang keulhèe ka itamong dalam, ya. Bunoe dua boh martabat lahé, martabat nyang keulhèe ka batin. Peugleh hati daripada akhlak tercela, razail mamqutah, buet-buet nyang hina, reugèk, nyang timbul marah Allah. Martabat nyang keupeuet, peugleh até daripada barang selain Allah, yaitu taharah para anbiya, rahmat Allah atas mereka itu dan para siddiqin. Nyan kan? Nyan bak nyang keupeuet lah. Ha, nyan Nabi hinan dan siddiqin tu. Paling-paling ék taék nyang keulhèe, sifeuet brôk. Nyang geupeugah lam kitab nyoe sinteuk teuh sifeuet gèt, teuh sifeuet brôk, nyang brôk tapi na tahiasi deungon nyang gèt. Nyoe ka meukalon laju. Hakikat dan makrifah bak Nabi itu dan siddiqin, nasid, kepada para aulia dan siddiqin. Di dalam hinoe geupeugah posisi siddiqiyah, óh geukheun siddiqin tahta maqamin nubuwah, diyueb maqam nubuwah, diyueb pangkat kenabian, jiduek siddiqin. Keudali kheun Allah minan nabiyina was-siddiqina, nyang kan gata bak nabiyyin laju tok, wasyuhada was-salihin. Lôn kheun dalam bacut. Bèk brôk zan keu lôn sabe kan. Martabat nyang pertama, salihil muslimin. Ureueng-ureueng saleh daripada kalangan ureueng Islam. Awal darajat wilayah. Ureueng jeuet keu wali. Yang kedua, salihil mukminin, darajat yang kedua. Yang keulhèe, darajat syuhada. Di ateueh yang kedua. Keupeuet, darajat anbiya dan siddiqin. Ateueh tarekat tadalli, turun-temurun. Dan bèk disangka lé ureueng sangka ini martabat dan derajat mudah. Ya. Mudah teucapai. Jeuet ngon tapeubuet ureueng. Haihata, alangkah jauh. La yasilu salik ila awali darajatil wilayah illa. Han trok ureueng nyang ka seulalu berkecimpung dalam ibadat kepada awal derajat wali, wilayah, mendapat pangkat wali, kecuali sesudah memotong beberapa lapangan yang penuh dengan rintangan. Ya. Nyoe keu lapangan main bola. Le lam kitab Muraqi Ubudiyah kan, ka dipeugah rintangan-rintangan untuk diék sidroe ureueng kepada derajat wali. Hana mudah. Nyang paling mudah tatuléh laju. Waliyullah, ana waliyullah lah, ka lheueh. Untuk iék derajat keunan hana mudah. Wa minhum may yamut. Di antara ureuëng salik na nyang maté hana troh. Wa huwa fi awwali tariq, padahai baru bak start pertama, start pertama. Nyoe start belum finish, bak start ka maté. Walakin inayah ilahiyah, idza sa'afta faqul fiha ma syi'ta. Dan tetapi pertolongan Allah apabila ka meurumpok, nyan keuh takheun laju peue nyang galak. Meunyoe ka meurumpok inayah, meunyoe hana inayah, han trok. Hideh mandum. Nyoe keuneuk jelaskan nisful iman bunoe. Nyoe ka meugisa bak seut. Taharah fi kulli rutbatin nisful amal alladzi fiha. Taharah pada tiep-tiep martabat nyang peuet boh bunoe, itu siteungoh daripada amal nyang na dalamnya martabat. Suci. Kata-kata suci bak masing-masing martabat na, walaupun berbeda klasifikasi jih. Karena martabat yang pertama peusuci zahir, martabat seterusnya na nyang peusuci batin. Nyan nisful amal. Posisi kebersihan nyan siteungoh daripada amal bak masing-masing martabat. Karena batas yang paling jauh pada amal sir, yang paling tinggi bak taberamal dengan até, bahwa terbuka baginya kebesaran Allah Ta'ala dan kebesarannya, dan bahwa bertempat mengenal Allah Ta'ala secara hakikat dalam hati, selama tidak berangkat barang selain Allah daripadanya hati. Derajat nyang paling tinggi bak bersihkan até, teuhah kebesaran Allah deuh. Deuh kebesaran Allah. Nyan kon deuh ngon mata ulée, ngon mata até deuh kebesaran Allah. Geutanyoe jinoe, Allahu Akbar, Allah Maha Besar cit. Allah Jalla Jalaluh, Allah yang besar cit. Kiban kebesaran Allah hana teudoa. Takheun jeuet Allahu Akbar watée seumayang kan Allahu Akbar. Kan Allah Maha Besar cit. Nyang Maha Besar nyan kiban? Hana lom bak geutanyoe. Meunyoe ureuëng nyang ka trok bak tingkat nyang paleng tinggi bak martabat bunoe, deuh, tapi kon ngon mata ulée. Nyang mata ulée kan raya that Allah Taala, hana donya deuh. Kan? Ngon mata até. Besar ma'ani, bukan besar jasmani. Hinoe payah peubeutôi sama cut. Dikeue wa 'azmatih peue walan peue wa'an. Ya. Hai timpung kali lôn kheun bunoe wa'an, walan. Ya, nyan baru beutôi. Taulang lom. Fa innal ghayatal quswa, maka bahwa sungguh batas yang paling tinggi pada amal até, nyoe ka martabat keupeue na? Bahwa terbuka baginya hati kebesaran Allah Taala dan kebesarannya. Peue taboh makna saboh? Ketinggian. Bék saban-saban, beutoto. Ketinggian Allah Taala dan kebesarannya Allah. Walan tahulla, ya, nyang baru beutôi. Bunoe wa'an. Memang wa'an hinoe meutuléh. Walan tahulla, dan tidak akan bertempat makrifah Allah Taala secara hakikat dalam hati selama belum berangkat ma siwa Allah daripadanya hati. Ina kon-kon bunoe. Ai, kon. Kon. Kon ilikot bunoe. Nyan kon alam, ma siwa Allah. Baru diduek ingat kon Allah. Nyoe pi bisa meusirek enteuk. Baru iduek Allah lam até, talét nyang kon Allah lam até. Nyang ka salah. Payah takwil. Baru jiduek ingat Allah seulalu lam até, nyan hana payah takwil lé. Beutaparoh nyang kon Allah daripada até. Nyang surah. Karena meunyoe baru iduek Allah lam até, nyan mujassimah. Allah meujisim, geuduek lam até geutanyoe. Taparoh nyang kon Allah, peue na darah-darah inan talét u luwa mandum teuh. Ha, keumah teuh. Nyoe inoe meucalok. Maka mursyid tarekat Ulôn barô muphom watée ka jeuet lôn keu mursyid, ka geujok kitab tabaca. Na nyang lagée tabeuet kitab nyoe sinan, kitab tarekat. Na nyang lagée tabeuet kitab nyoe, peurlu teukeudi man han sah. Peue lah muraqabah. Nyoe. Berhenti mengingat Allah kuasa. Lam nyan, lam buku tarekat. Berarti meunyoe pelajaran-pelajaran di likot geutanyoe selalu ingat Allah, bak trok bak pelajaran nyan wukuf, wukuf, wukuf. Berhenti mengingat Allah tadi, taingat ngon peue laén keudroe teuh. Hai. Hana na tulok lom. Bak wukuf geutuléh inan berhenti mengingat Allah. Berarti pelajaran di likot ka padum boh geutanyoe geuyue ingat Allah lam até, trok bak wukuf hana lé ingat Allah kan. Berhenti mengingat Allah, na koma inan, berhenti daripada segala sesuatu yang selain Allah, tinggalkan, fokus kepada mengingat Allah. Nyan payah tamah. Mursyid nyang laén hana kuteungoh lôn surah, nyang keuh inan balot-balot kadang. Mangat lôn keu mursyid ka lheueh lôn beuet Ihya, lôn sungguh beuet Ihya, ka muphom nyan. Kan hai tem meunoe kon taingat Allah pelajaran nyang di likot, óh trok bak pelajaran nyang rayeuk ka hana lé ingat Allah. Kon nyan. Payah teukeudi. Sang buku tarekat nyan payah tarobah inan. Payah tuléh bék beuh-beuh. Karena ureuëng ukeue nyan khalifah-khalifah ukeue ka hana muphom lé takot. Peue lom di gampông ka icom tu, oh, icom jaroe ka. Surah lam bageue gayue iplueng kan. Cukup biasa tu. Cukup biasa tu. Nyan lagée nyoe kan salah. Itu talaah keudroe tu, muwoe tu. Wa antahulla inoe tuléh. Padahai han cocok watée ukeue, lan tahulla, tidak akan bertempat makrifah Allah secara hakikat dalam hati selama belum berangkat barang selain Allah daripadanya hati. Peuteubiet reun-mareun dalam hati, baru idong ingat Allah. Maka ureuëng nyang ka trok lagée nyan, nyan sah-sah saja geumat boh musabah. Karena sineuk nyan Allah, Allah, Allah lam até. Cuman, dahé tanyoe, boh musabah tatari aju, teuingat, na péng, gantoe Honda. Gantoe Honda, lam pikiran tu, keuneuk bloe Honda laén. Boh musabah aju, padahai Honda, Honda, Honda. Nyan hakikat mat boh musabah nyan, ureuëng nyang ka trok tingkat ingat Allah sabe dalam até. Jijak ingatan gobnyan keupada Allah lagée jijak jarom jeuem, kon boh jeuem. Buah jam lam tarekat nyan, nyan watée tahli, tahli bak akhé tarekat Naqsabandi keunan tahli nyan tujoh droe ureuëng, sidroe-droe 70.000. Nyang keunan nyang habéh-habéh ureuëng sulok. Sulok-sulok na habéh tan inan. Nyan lagée boh jeuem. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan boh. Nyoe jarom. Lagée jeuem. Tet, tet, tet. Meunan lam até. Allah, Allah, Allah. Nyan ureuëng nyan geuseumeubeuet lagée nyoe pih jeuet, até teutap ingat Allah. Geupeugah haba jeuet pulom. Dumpu-dumpu aju geumutoh, ha? Geumutoh peugah aneuk. Laén lom tu. Até teutap dijak laju Allah, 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 Allah. Nyang ka tuwoe lom nyang lôn neuk peugah ka neukhem droe. Nyan keuh tingkat nyang paleng tinggi, geuibarat hinoe ghayatul quswa. Tingkat nyang paleng tinggi membersihkan até, deuh Allah ngon até. Deuh keubeusaran Allah ngon até. Nyang lheueh nyan han mungken hakikat makrifah lam até meunyoe hana taböh seulaén Allah. Jadi meunyoe taneuk peubuet ureuëng beutrok tingkat makrifah, nyan sagai tapeugah, bék na nyang kon Allah dalam até. Nyan bak geupeugadôh nyan meunyoe hana ata likot bunoe hana saji. Karena lam até le that reun-mareun, payah meurunoe ilée teuh sifeuet nyang gét, teuh sifeuet nyang brok, pinah nyang brok, pasoe nyang gét, jiék glah keudroe. Jiék glah hana payah peuék glah lé guru. Jiék glah dengan memperbanyakkan zikir. Dan karena demikian berfirman Allah Azza wa Jalla, "Qulillah Tsumma dzarhum fi khaudihim yal'abun. Katakan olehmu, Allah. Lheueh takheun Allah, kemudian tabiarkan mereka itu nyang kon ureuëng nyang ka tingkat tanyoe dalam pekerjaan sehari-hari mereka itu, bermain-main mereka itu. Pakon nyan? Pakon lheueh takatakan Allah ureuëng jih tatinggai? Karena li'annahuma la yajtami'ani fi qalbin. Karena keduanya, Allah dan ma siwa Allah, han item meusapat kedua-duanya dalam até. Keu laén pun taingat, keu Allah pun taingat, nyan han item meusapat. Kecuali tapisah waktu. Nyang maksud inoe kon pisah waktu, selalu até ingat kepada Allah. Itanyoe tapisah, inoe keuneuk meuratéb. Ha, tameuratéb laju ingat kepada Allah. Enteuk ka taingat peulaén. Nyoe kon seulama roh mantong lam tuboh, teutap até ingat kepada Allah. Nyan nyang ka teuingat ata lôn peugah bunoe. Ék jeuet teuma geuseumeubeuet, lisan seumeubeuet lagée nyoe, até ingat Allah. Jeuet keu dali atra nyang salah. Atra nyang salah. Taseumayang, kan geuingat makna Fatihah, nak menghasilkan khusyuk. Nyang teuingat peue? Thèe-thèe ka trok waladhdhal. Nyang teuingat bunoe bak alhamdulillahirabbil alamin, nyan itamong ju peulaén, thèe-thèe ka waladhdhallin. Nyang namun seumayang sah. Asai yakin na tabaca, tazan, zan na tabaca, li alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ka jeuet rukuk aju hana buku. Peutanda jeuet laén di lidah, laén di, nyan pakai aju. Jeuet laén di lidah, laén di hati. Tapi contoh bunoe bak nyang hana beutôi, taba keupada nyang beutôi. Meunyoe bak hana beutôi ka iduek, bak beutôi teuh hana iduek. Cuma karena hana troh tanyoe bak tingkat nyan, bék tapeunafi bak ureuëng nyang ka troh. Itu mengaku mantong, ilôn hana jeuet ulôn. Beuaté selalu ingat kepada Allah, lidah peugah haba nyang laén. Tameungaku mantong, itu nyang hana trok lom keunan. Nyang bék peunafi, pane item. Geupidato meukupruk, até ingat kepada Allah. Bék, itanyoe hai item, ureuëng nyang ka trok tingkat nyan mesti item. Keudali, itanyoe geuyue ingat Allah lam seumayang, tapi ingat peue laén. Nyan kan peutanda laén di lidah, laén di hati. "Wa ma ja'alallahu lirajulaini min qalbaini fi jaufihi," dan tidak menjadi oleh Allah bagi seseorang daripada dua hati dalam rongganya. Nyan meutuléh dua hati. Hana, si hana ureuëng dua boh até, até teutap saboh. Nyang maksud hinoe dalam saboh até nyan hanjeuet dua peue. Mesti tipu. Nyang geuusahakan geutanyoe beuingat selalu kepada Allah dalam hati. Dan adapun amal até, maka tingkat yang paling tinggi menghiasnya hati dengan akhlak yang terpuji. Ya, nya akhlak ata sunat. Tapakai wal aqaid masyru'ah, nyoe ata wajib. Akidah yang telah disyariatkan. Ya, até iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, lheueh nyan, nyan wajib hanjeuet han. Lheueh nyan akhlak mahmudah nyan ata sunat. Sah seumayang adak hana tapasoe nyan lam até. Ka nyan? Sifeuet até geutanyoe dengki keu gob. Seumayang? Sah. Cuma geutanyoe hana diék kepada tingkat yang tinggi dalam bidang até, amal até. "Wa lam yattasif biha ma lam yundhaf an naqaidiha minal aqaidil fasidah." Dan tidak akan bersifat até dengannya akhlak terpuji, iktikad yang masyru', selama hana dibersihkan até daripada lawannya, daripada iktikad yang fasid dan kehinaan yang marah Allah. Nah, jadi até tanyoe han iduek iktikad nyang gét, han iduek akhlak nyang gét, meunyoe hana tapinah ata nyang brok. Berarti tugas pertama pinah nyang brok ilée lam até. Awaknyan pasoe teuk nyang gét. Fatathiruhu ahadu syatrain. Maka peusuci até salah satu daripada dua boh sisi. Na dua boh sisi peugleh até. Nyang peurtama teuh bunoe pasoe nyang gét, nyang keudua peugadôh nyang brôk. Wa huwa syatrul awwalul ladzi huwa syartun fis tsani. Dan dianya salah satu dua boh syatar, syatar awal yang dianya syatar awal syarat pada syatar yang kedua. Beuawai pinah nyang brôk ilée. Nyoe tapasoe nyang gét, nyang brôk hana tapinah, meulawa-lawa inan antara glang ngon mi na. Hai. Mi hana tapinah glang lé lam cupé. Reuncana jak kawé eungkôt similang. Mita glang lé. Glang mantong lam cupé ka taruwah mi. Meunan keu até meunyoe hana tabidôh, tapeugadôh sifeuet nyang kuto, tapasoe sifeuet nyang gét, hai deueng, meujampu lawa. Nyang keu syarat. Nyang peurtama jeuet keu syarat, nyang peurtama peugadôh nyang brôk. Nyan jeuet keu syarat untuk tapasoe nyang gét. Fakana tuhur syatrul iman. Nyan ho baru trok kalon. Maka adalah suci itu separuh daripada iman dengan ini makna. Ya, bèk enteuk sampôh brôh pih nisful iman. Nyoe makna nyoe. Até, amal até geubagi dua. Nyang peurtama peugadôh nyang brôk, nyang keudua pasoe nyang gét. Wa kadzalika tathhirul jawarih dari manahi, dan demikian membersihkan anggota daripada buet-buet yang terlarang. Ahadu syatrain cit, membersihkan anggota dari buet yang terlarang salah satu dua boh juzuk, dan dianya membersihkan daripada larangan, anggota daripada larangan, syatar awal, yang dianya syatar awal syarat pada syatar yang kedua. Maka membersihkan seseorang salah satu dua boh juzuk, yaitu syatar awal dan imarahnya até dengan taat syatar yang kedua. Karena tili jawareh. Yang pertama mensuci anggota zahir daripada hadas, najis, dan kotoran. Yang kedua, tahias anggota zahir dengan amalan, dengan taat, peubuet seumayang, peubuet puasa, peubuet haji, umrah, dan sebagainya. Fahadhihi maqamatul iman. Dan maka ini semuanya posisi iman, makam, posisi iman. Wa likulli maqamin tabaqatun. Dan bagi tiap-tiap satu makam itu ada lapisan-lapisan lom. Dan tidak akan mencapai oleh seseorang hamba lapisan yang paling tinggi, melainkan bahwa melampaui ia akan lapisan yang paling bawah. Jadi, hanjeuet tanyoe jiyueb gohlom bèrèh, ka keudeh bak kaca laju. Jadi, tacok ureueng awam nyang ék gohlom gét gleh geurhah ka tapeubuet hakikat. Nyan kalon. Na lôn peugah-peugah deh. Hana geutuléh keudroe keumpat. Han dicapai lé seorang hamba derajat yang tinggi kecuali bahwa melewati lapisan yang paling bawah. Syariat lah ilée. Bèk langsung laju hakikat. Maka tidak sampai seseorang kepada membersihkan batin daripada sifat yang tercela dan menghiasi batin dengan sifat yang terpuji sebelum selesai daripada membersihkan hati daripada akhlak yang tercela dan mengimarah, menghiasi hati dengan akhlak yang terpuji. Dan tidak sampai bagi demikian bersih-bersih hati man, ya, seseorang yang belum selesai daripada mensucikan anggota zahir daripada larangan. Anggota lahé mantong peubuet dosa, ka tapeugleh batin, nyan hana mungkin. Dan menghiasinya anggota zahir dengan taat. Meusuci anggota lahé ilée, pinah buet nyang hana gét, buet nyang geularang, tinggalkan, dan tahiasi anggota zahir dengan taat. Nyan baru taék keudeh bak peugleh até. Dan tiap-tiap kali mulia matlub, meunyoe tujuan nyang gét, Tujuan nyang mulia, wa syarafa, nyan saboh makna dengan assa, tiap-tiap mulia satu tujuan, sa'uba maslakuhu, payah melalui jalannya. Meunyoe ata gét, lagée watée 17 Agustus keunan, ilhai tangieng idéh ateueh bak pineung, sa'uba maslak. Sukar jalan untuk tacapai tangieng nyan, iboh gumoe. Meunyoe jak cok meunan laju, nyan beurangkasoe jeuet aneuk miet jeuet, ipeudong tangieng, kacok tangieng ka saboh. Nyoe ipeuduek idéh, padum meter, 6, 8 meter bak pineung, iboh gumoe lom. Taék-ék na troh, troh dan nyan keuh meunoe, kan troh nyan, nyan keuh meunoe, meunan ata nyoe. Kullama azzal matlub wa syarafa sa'uba maslakuh, tiep-tiep nyang mulia saboh tujuan, susah untuk mencapainya. Lagée beuet sinan kalon, tabeuet teungeut, ka trok keunoe teungeut. Meunyoe gampông, hana péng, hana ngon tajak, ka rayeuk bacut, ka ipakat meukawen. Le that halangan. Wa tala tariquhu wa kasurat aqabatuhu. Panjang jalan dan banyak rintangan. Fala tadhunnu anna hadza amrun yudraku bil muna. Maka jangan sagai-sagai, jangan sagai-sagai, hai, jangan sagai-sagai. Jangan sekali-kali engkau menyangka bahwa sungguh ini pekerjaan membersihkan hati bunoe yudrak bil muna, bisa dicapai dengan angan-angan. Na meutakeurija pih, taéh, tablek-blek mata, taangan-angan keudroe, teubeutrok geutanyoe bak tingkat nyan, nyan awai mantong. Wa yunalu bil hawaina. Hawain, hawain. Dan bisa dicapai dengan enteng atau mudah.